السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم يا شباب. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد، وأتمنى لكم مشاهدة ممتعة إن شاء الله. دي نحاول إن احنا لو خلصناها النهاردة أوكي إن شاء الله. يلا بينا نبدأ في دي وبعد كده نبقى نشوف فولكيت تكون قطعت أخوه بقى. Tell me about Jorvik. يقول هيثم there are 3 more ثلاثة أهداف targets there. أخرى هناك. If that is true, you are in luck. Our old friends Yor and يعيش Ljuvina have صديقنا made their homes in لوفينا Jorvik. وهيو. Both had status and influence in Norway, so they may have valuable insights into the city's politics. That would make my work easier. What كويس. say you then? طيب سأتعهد بالولاء ليورفيك. أعلنت المنطقة ولاءه الحفلة الترحيبية. Do you know where I might find Hjor and Lufina? When entering a new city, it is best to ask around the ports. يعرف The الناس. people there know more than the average peasant. طيب لما ادخل احنا وصلنا. بس يعطيكم العافية. بس ارسي بقى هنا. بس ارسوا بقى رسوا. The order of ancients lurk in the streets and alleys. My old friends Hjor and Lufina live here. ارسي يا معلم. يلا هولد هير. بس لو احتجتكوا هزمر لكم تيجوا على طول. نجرب الزمارة كده. حبيبي يا درش، ازيك يا اسلام؟ حبيبي احلى مسا عليك يا سمسم. مصطفى رمضان تعال اشرب شاي. تسلم انا والشفا. ابحث عن اوفينا، يقال انها تعيش حول الميناء. طيب نطلع الغراب بتاعنا هو اللي هيجيب لنا مكانها بالظبط. والله شكل الغراب بص تعبان ومش هتعمل لنا حاجه. والله لازم ادور يدوي، لازم اقعد ادور انا حوالين المينا. اصل حوالين المينا دي يعني ما يعني مكان كبير، يعني مكان كبير مش صغير. طب ندور هنا. في حد هنا ممكن نسأله. مستودع التجارة. نسأل الراجل ده. حبيبي الحمد لله بخير يا سمسم. Hi friend. Hi friend. You help me find some of my people. I'm looking for Hjor and Lufina. Hjor. I know him. هل أنت من أصدقائه؟ Are you a friend? I am. Then you will get no help from me, Oh, or any of the other merchants for that matter. Now, if you don't mind. Bitter. Hjor wronged him somehow. ده بيقول لي انت صاحبه، قلت له قال لي طب انا مش هساعدك في حاجه ولا اي حد من التجار هيساعدك. انت قفلتها في وشي يا ابن الفقريه. هو ما هم بيكرهوه ولا ايه؟ طب العيل الصغير ده جدع اديله فضه وهو يقول لنا فين. Little one, can you help me? I'm looking for some friends. هل تعرف هيرو ولا فينا؟ mean anything to you? اظن انا اعرف ذلك الاسم. I think I know that name. انها امرأة من برملاندا. She's from Biamiland. Very smart. She sounded funny, so I asked her once. Hope it wasn't rude of me. You want to speak to the dockmaster, Grigory. I've seen him talking with her before. My thanks. تعالوا نسأل هنا في المكان ده. في جنود هنا وفي حاجات اهي. And what about me? Move along now. We ran a clean dock in Jorvik. نديله بنزاهة. بصوا لي ازاي. You must be the dockmaster. What gave it away? Everyone hates you. كله بيكرهك. As I just explained to your friend there, if your wares have been seized, take it up with the council. These merchants are not my friends, but I'm looking for some. Hjor and Lufina. You know Hjor and Ljuvina? ان هو شأنك What بهم. business do you have with them? أعرفهم. We know each other from Norway. Bid farewell to that land, but not to old friends. زي باسم كده ده خاين برضه. لا باسم مش خاين لا. بس هو في حاجة مخبيها. They're driven, and so am I. Now I would like to see them again. In a manor surrounded by flowers. That's where Hjor and Ljuvina live. الراجل ده ادانا معلومات عنهم اهو. How about some coin for my trouble?
عايز اديك بعض How الكوين. about I cut out your tongue? ماذا ان قطعت لك لسانك؟ Forget I said anything. ايوه كده اظبط نفسك. مش انا يالا اللي بيتاخد مني فلوس يالا وتعلم عليا يالا. A manor. Pure love وزراعة would have يبدو done well for قطع themselves. تمام. هما قابلوه بقى يعني بلاء حسن بس شكلهم كده جايين على التجار. لا خالي خلي بالك. خاين ازاي؟ اصل يعني هو مش موضوع خاين، هو تبع اللي هو يعني هو تبع Guards here are الاساسن vigilant. ومهمته ان احنا نقتل تنظيم القدماء. فايه الخيانه اللي فيها مش عارف الا لو انت شفت حاجه على اليوتيوب يعني. احنا ندور على الناس هنا. يلا بينا. هما هنا بس هما هنا فين؟ لازم ادور كل حاجه لازم ادور. منزل المستشار Here, this is their home. هو ده المنزل بتاعهم. The place has been ransacked. المكان فيها ملاهب المكان وهذه الجثه. It's not your Olufina. اوه ماي جاد. جي تي اكس 1600 1660. الراجل ده نزل 2080 دلوقتي. خلينا طيب نخش كده في انا مش شايف. طب هنا في المكان ده بيقول ان هو اتنهب وفي دماء على الارض. دخلنا في لغز اهو وفي جثه نعاين Scattered scrolls. مخططات متناثره. كان اللص يبحث عن شيء. طيب ماشي. لا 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 حط فيها ايه. طيب في حاجات تاني هنا برضه ندور عليها معينه. There was a struggle نبدو here. انه وقع قتال هنا Looks like it واستمر في continued الخارج. outside. استمر في الخارج. يبقى نطلع بره بقى. في دم هنا اهو. في حاجة. Blood. هناك دماء هناك ليس هناك جثة. إلى Which أين way did ذهب؟ they go? طيب الدم نمشي ورا الدم كده. في جثة اهي. بالله عليك جاوبني. يمكن انت من مصر من لهجتك. سعر بي اس 5 بكام في مصر؟ والله يا عبد الله بيقولوا في حدود ما بين 28,000 ل 30,000 جنيه. ده سعره في مصر. بس استنوا عليه شوية. استنوا عليه شوية. كده كده ملوش حصريات قوية يعني. لما تنزله حصريات قوية يبقى يعني بعد سنة من نزوله. لوفنا. لقينا لوفنا. او خلي حد في الخليج يجيبه لكم ويبعته لكم مصر. هتوفر حوالي 15-18 ألف. Now. It's me, Lufina. It's Eivor. Eivor? من أرسلك؟ Who sent you? Are you with them? Breathe, Lufina. You're rattled. You know me. I am a friend. Are you? You show up here like this. These people tried to kill me. لن تقتل من دون أن أحمل سلاح. علينا الرحيل من هنا. أنا هنا للمساعدة. I heard there was trouble in لأن Yورفيك. بالعراق I have بكام؟ only come to 12,000 help. On my honor. بالدولار؟ لا بالدولار ما دخلتش فيه بالدولار. ما اعرفش بالدولار كام والله. عندكم 1200 دولار؟ 1200 دولار. لا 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 غالي غالي. I am sorry, Eivor. I did not mean to doubt you. It has been a tense بتتكلم few weeks. سبب ايه اللي Who حصل؟ were they? Why were they after بيلاحقوها you? ليه؟ دي طلعت They عليها were after احكام this. I وبيجروا ورا do دي. not know what it is, but these men were ready to kill me for it. لكن الرجاله دول على استعداد I'm a لقتل. fellow soldier of Christ. You know him? I've seen a letter like this before in London. This city is in great danger. Where's Hjor? ويز هيور؟ At the Royal Hall. I will take you there. ودينا Pull up 1200 your دولار. hood. We may not be safe just yet. لا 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 غالي. This way. ده سوق سودا يا صاحبي. اللي موجود ده سوق سودا. اشتري. احنا المحلات عندنا هنا They are still looking for me. كلها رفضت بيع البي اس 5 الا بالسعر الرسمي. لان هو نزل وبعد ما نزل بحوالي يومين كده
ابتدى السوق السوداء، هو اعتقد سعره 140 دينار او 150 دينار. السوق السوداء بيتباع ب 350 دينار كويتي. ف الناس المحترمة رفضت ان هي تبيعه، No, absolutely. وكله قاعد مستني النسخة التانية. بفرنسا ب 499 دولار. طب كويس، ده ممكن سعره كويس يعني. في ناس في فايت في فايت. مين اللي بيدوروا علينا دول؟ اختفى. انتوا بقى مين بقى؟ يخرب بيتك. شوف السعر الرسمي بتاعه اللي نازل من شركة سوني. تعالى والنبي انا حاططها في دماغك. تعالى يخرب بيتك. تعالى فين دماغك؟ هات لي دماغك دي هجيبها لك نصين. تعالى ارفع خد صورة بقى، صورة بقى وانت شكلك حلو كده. لا استنى لما ايه، استنى لما تكمل ايوه يا ابني، وخليك واقف زي ما انت. تعال يا نهار ابيض، جالي مصيبة تاني، جات لي مصيبة تاني. عليكم السلام يا جماعة. دي مصابة. تعالي ده انت طلعتي تعبانة. تعالي قومي. الناس دول عايزين يقتلوها. اعتقد تنظيم القدماء ليه يد في الموضوع ده. تنظيم القدماء هنا موجود في المدينة، ليه يد في الموضوع ان هم يقتلوا البنت دي. هنكتشف الموضوع ده مع بعض. استنى. هو بتبص لمين؟ في الفك على طول، تديها له في الفك من تحت الفك لفوق ما ينطقش تاني. I think it is safe now. Gods, Eivor, your arrival could not be better timed. Call it fate. I had hoped our paths would cross again, though I imagined a calmer reunion. We fled one problem only to find ourselves embroiled in another. While King Richier is preoccupied with the money shortage, a group called تدعى the جماعة Red Hand المجرمين has تحت been دراسة imposing our خطوة. will. The ones who attacked you. Yes and no. إنهم They are وشوش ولكن bandits, يتحد but someone is أحدهم. controlling them. ممكن Look no تبع further تنظيم than the القدماء. names in that letter. محمد ابو سند كيفك يا Killing them is the اخوي؟ reason ابو I'm سند here. من الاردن. انا But they are متابعك coded. حبيبي، احلى مسا They عليك could واهل belong to الاردن anyone. حبايب قلبي. The sludge in the streets often drips from the gutters of the halls. When in doubt, look to those in power. حبيبي يا mean جمال، the شكرا على council? اللايك والشير يا حبي. Yours is on the council. That works in our favor. يمكن Someone we أنا can trust to موصول find the بين answers we تمام. seek. Yes, we are nearly there. طيب استنى كده ناخد هيلث قبل ما ندخل، عشان انتوا شكلكوا عليكوا طار وانا ايه، وانا جاي المكان ده كده ومش فاهم حاجة. هنا نحط لهم الدرع اللي هو عليه الجمجمة ده. استنى لا اتكل على الله. القاعة الملكية. ايوه كده نخش قاعة ملكية بقى. Look who has come. في ايه؟ تبعنا دول ولا اقتله؟ ايوه اهو صديقي هيرو. بعدين في البرد ده يا جدعان. هيرو حبيب قلبي عامل ايه؟ It pleases me to see you, old friend. All are welcome here in Jorvik. It's good to find you well, Yor. Both of you. What are you doing here? You have not come all this way for the Yuletide. I've come to warn you, old warrior, about a rut in your city. 3 figures, corrupt and dangerous. We should work together to bring them into the light and kill them before they come to power. However I may help, I am ready. Slow yourselves. Eivor, we cannot just go running around the city, poking and prodding and killing at will. They nearly did me, Yor. What? These people sent the Red Hand after her, ready to shed blood in your streets to keep themselves a secret, but they failed. This is the letter that was sent to our home. The الإبرة the firebrand. وجذور النار والسرداب. They belong to a group ثلاثة called the دلوقتي Order اهو. of Ancients.
These are their assumed names. Our leads. Listen to him, Yor. He has dealt with their kind before. Corruption has seeped its way into وصلت على طريقه زي يورفيك. But King Rishi's ولكن hands are الملك full, which ريسكي means مشغول my للغاية hands وأنا are full. كذلك أيضا. Counsel on this matter will fall on deaf ears. I do not want his counsel. All I have told you stays between the three of us. But you should introduce me to the king. I will need to align with him if we are to go about this freely. تعالوا نخش نشوف الملك. يكشف ما يكونش الملك تبعهم. يفوز البكتيون بهذه الحرب علينا التعاون معنا توفير. البكتيون دول موجودين في كل العالم. The more you argue, the more my head hurts. Cure. I was not aware we had company, the likes of which I did not approve. تعال احنا نخش على الملك بقى نظبطه بقى. عشان ده مفكرني ضيف الشيخ عثمان، هم كمان ضيوفي. اقول له تحياتي يا سيدي، ولا اقول له انتبه لكلامك، ولا اقول له مدينتك في ورطة؟ انا هدخل في شمال وهقول له انتبه لكلامك. هو ملك اهو، بس ملك على نفسه، ده ما يعرفنيش شكله، ده انا ممكن اقتله هو والمدينة بتاعته كلها وانا واقف. فلازم ادخل في الدخلة الشمال من اولها كده عشان يهدى ويسمعني. هقول له انتبه لكلامك. Is this how you greet all the strangers who walk through your doors? Or just those who mean to help? Forgive me, Lord. أرجو المعذرة يا This is سيدي. Eivor of the Raven clan. لا تبدأ نفسك بالتعريف. أعرف جيدا من أنت يا ريكسي. You have a problem in Jorvik. Yes. وأنا أبحث في الأمر. A problem that nearly got my friend killed. Lufina was attacked by the Red Hand. They raided her home, destroyed her property, and chased her through the streets. Those bloody scoundrels again. She survived, but the Red Hand has been a growing problem here of late. And what is your stake in this? You some sort of wandering mercenary? No. This is Sigurd Jarl's Drenger. Took our old camp by the river Nene, as I hear it. I am Faravid, war chief to Halfdan Ragnarsson, and this well-fed wastrel is Audun, High Reef of Jorvik. I have seen rebel groups like this before. They sit and wait. The moment you lower your guard, they spring up like weeds. If left alone, they will take Jorvik out from under you. Not what you want. Not what Halfdan wants. Oh dear. What do you want? Tell me what you know about the Red Hand and I will rid your city of them. You can go about your affairs. They've been sticking their hands in coffers around the city, targeting nobles, merchants, and anyone else they can throttle. And they are growing, as you said. I would rather not be worrying about them come Yuletide. This is not something we can afford to ignore. If we do not have the means to deal with the Red Hand, we should let Eivor. Do what you can, but do it quietly. I do not want the public alarmed. Cure. Send funds to procure food and ale for Faravid's men. And make sure there's enough left over for the feast. But it's as I said. We don't have... Find it. I have spoken. الملك ده شكله تعبان. نسميه الملك بطيخة. اسمه الملك ريكسي. اسم كلب. Find more silver. Where? In a dragon's hoard? يعني كمان مفيش فلوس؟ I will take you back to Lufina. أنا معايا فلوس، تاخد فلوس وتجيب أكل ولا إيه؟ أنتوا جايين تشحتوا يا عم عليا ولا إيه؟ بالصلاة على النبي حاطين وليمة أهو، خنازير وأكل، أنتوا جايين تدعوا الفقر عليا؟ أنا جاي أشحت لكم يا عم. يجب أن يكون بيننا نحن الثلاثة فقط. تعالوا نشوف البنت. You will forgive me for stepping away. I grow weary of those pissing contests. My love, I am sorry for what happened. I should have been there. Nonsense. You have your duties to fulfill. Besides, a few bandits is hardly something to worry over. I am only glad you were not harmed. Eivor, I will be around if you need me. طب دلوقتي بقى نتحد مع البنت دي. عايزين نمسك خيط. Old habits die with the struggle. Yours changed, softened. Politics. It takes the Norse out of a Norse. I'm happy for him. And you as well. You have made something of yourselves here. Perhaps.
What do you have there? Christian texts, the Gospels, Ecclesiastes, the Revelation of John. The Red Hand steals all they can find. We may run the city now, but the Christians must still be allowed to worship as they see fit. Seems the Red Hand disagrees. What's more, قصدك النسخة اللي هي بتدعم الاسطوانات يعني الأقراص وكده. والله ما اعرفش، والله هو في فعلا نسختين، واحدة بيتحمل عليها وواحدة بتدعم الاسطوانات، بس والله يا صاحبي انا ما عنديش فكرة عنها لان انا مش موجود في مصر حاليا يعني. ممكن اخواتنا اللي موجودين في البث دلوقتي اللي في مصر ممكن لو حد عنده معلومة يفيدك يعني. طيب ما الذي تريد جماعة المجرمين من النصوص المقدسة؟ قابلت مسؤول الميناء، عليك اخباري بالمزيد، سأغادر الان. طيب خلينا نسأل قابلت مسؤول الميناء لان انا حاسس I went by the harbor when I first arrived. The dockmaster looked wary when I asked about you. That does not surprise me. كان He's been using Yورفيk's money soldiers to increase taxes, as if he's been ordered to by the council. Yor would never wrong the people like that, even if Rishiate demanded it. The dockmaster is a thief and a liar. A man in need of a throttling. I will have another look around the harbor. Try the trade depot. It's where he's holding the merchants' wares. حلو. طيب تمام نسأل بقى ده. What does the Red Hand want with Christian texts? That is the question. Whatever it is, there is no length they will not go to retrieve them. They have even burned people alive who refuse to hand over what they demand. Where is the largest collection of texts in the city? The archives. But they haven't been so bold as to attack it yet. Althon keeps a close eye on the place. I will try my luck there. حلو ماشي، يلا سأغادر الآن. نطلع بقى I'll نشوف get شغلنا. started at once. No, I need you here. Listen to the voices in this hall. Look for any signs, changes in behavior, anything. I would swallow a horse heart to join you, Eivor. I know, old friend. Your loyalty is why I need you here. I will return when I find something. تمام. دلوقتي عندنا كذا حاجة بقى. دلوقتي عندنا الراجل اللي في المينا اللي احنا قابلناه ده. الراجل ده بيقولوا عليه لص وكذاب وحرامي، لازم اروح اعلمه الادب، وكنت عايز اقطع له لسانه ده. وعندنا كمان المخازن اللي هم بيشيلوا فيها الحاجة ده برضو نفس الكلام. نحاول نطلع هنا نشوف المهمة اللي جاية دي ايه. نخش هنا. الارشيفات لابد ان نعود ان نحتفظ باوراق المجلس هنا. تمام. هنا طبعا ده المكان اللي هم بيحفظوه. خلينا نقرا الرساله دي. لا يزال الطابق الثاني غير مستقر، سنسترجع المخطوطات المحفوظه هناك حينما تتم الاصلاحات. ماشي. دلوقتي الباب ده ممكن يتفتح معانا ولا هيطلب مننا ايه؟ فتح معانا الباب. انه ليس هنا. I should look around. طيب نشوف هنا معينة. تفاعل. أسلحة وامدادات ولكنها لا تكفي لتسليح وإطعام أصغر الجيوش. المدينة دي شكلها مدينة تعبانة شوية، واحنا ايه؟ واحنا المفروض بقى ان احنا نظبط المدينة دي ونخلي فيها جيش قوي. ورد وخشب، طعام نبيذ، قائمة عناصر ثمينة لأعداد حسب. ومفيش فلوس. نشوف دي. من المخطوطات المختومة. ده مكان الملك اللي بيقعد فيه أعتقد. وده ايه ده؟ في حاجة غلط ولا ايه؟ Thank you, Auden. I will leave with these at once. Of course. A4, isn't it? What brings you to our archives? I've come to ask about these Christian texts. Lufina tells me the Red Hand is stealing them. And destroying them. I fear they will attack these archives next. The abbess here has offered to bring the texts somewhere safe. She's been working diligently on this matter. You flatter me, Lord. I only wish to help.
Abbess Ingeborg, this is Eivor, our honored guest from the south. Eivor has offered to help rid Yorvik of the Red Hand. How can I help? How can I help? كيف تم إقحامك في هذا؟ لما الاحتفاظ بالنصوص؟ ماذا لديك عن جماعة المجرمين؟ نقول لها كيف تم إقحامك في هذا؟ عشان البت دي بيقولوا عليها راهبة وشكلها مش راهبة خالص. An abbess does not strike me as a suitable choice against the gang of ruthless bandits. فعلا صح. It is my duty to protect the role of Christianity in our lives. Texts like this Gospel of Matthew were created for more than just perusing. They are a gift. They spread the word of God, and it is that which must be preserved, whatsoever the cost. I admire your resolve. But unless the Red Hand is dismantled, they will continue to harm those in possession of these texts. The Red Hand seems to know where to look for these texts. It may be someone is guiding them. What can you tell me? الاثنين دول مالهم كده مريبين. You know something else. That much is clear. The abbess has her suspicions. As much as it pains me to say, I suspect something foul at the rectory. I have heard whispering, collusion, and the bishop. He has been sneaking around the rectory, often visiting the priests in the cover of night. Time I pay these men of faith a visit. The rectory is on the road to the minister. I should look for the bishop there. طيب ماشي نشوف ده لو عنده كلام تاني. I have the Yuletide feast to prepare for as well. Do drop by for the festivities, A4. Have a drink or two. have a drink or two. انت عايز نشرب واسكر وما اخدش بالي انت بتعمل ايه. بس انا مش هسيبك. خليك انت قاعد ايه زي البطيخه كده وانا وراك برضه انت والراهبه اللي معاك دي. انا شاكك فيكم انتوا الاثنين. طيب نبدأ الحصان بتاعنا ونروح لبيت الأسقف والقسيس ونشوف عندهم ايه. بس كده التلاتة اللي موجودين هنا هم اللي مخربين الدنيا. التلاتة دول واحد اسمه جذور النار، واحد اسمه السرداب، واحد اسمه الإبرة. ألقاب يعني. دول هم اللي عاملين القلق. مين اللي بيعيط ده؟ قربنا نوصل اهو. ها هما موجودين هنا بقى رجال الدين. بس كتر خيرك. نخش عليهم بقى دخلة ايه؟ دخلة غباء ونسألهم بقى كل حاجة عن كل حاجة. Here's the rectory. The abbess said she suspected secrecy among the priests and bishop. Seems quiet. يبدو Where is everyone? فين الناس؟ بيقول لك يبدو الدنيا هادئة. طيب احنا لازم بقى نشوف مكان ندخل بيه البيت ده. تعالي. اسم العاب، اسم اللعبة قصدك. لو اسم اللعبة اسمها اساسن كريد فالهالا. ممكن نضرب بقى الباب ده من هنا. انا عايز اركز. ايوه بس كده. يلا كل اللي ما عملش لايك يا جدعان يعمل لايك واعملوا لنا شير وروقوا علينا كده ومسوا علينا كده ولا ايه؟ Get away. Stop. Dominus autum supplementum alpha liquidaya domino. Signatura unis pia في حاجة برضو هنا نشوفها الأول قبل ما يخطب أحدهم هناك وشك فيها الناس يخرج من المقبرة على رأسهم على طريق الدخول. طيب ماشي ندور. طب خلينا طالما في واحد مستخبي هنا برضو تعالى احنا ندور ايه. تعالى نسأل الراجل ده ونحاول نحل اللغز الغريب ده. Enough. Leave me be, please. What has you doused in sweat and trembling so? The Red Hand. They're everywhere. Please, I don't want any trouble. Looks as though everyone else has fled this place. So why are you still here? Waiting for the bishop.
One of our brothers said he would return soon. That's all I know, I swear it! Where's this other priest? He's locked himself in. That house, just there. طيب تمام. في الناس كلهم خافوا ومشيوا، وصاحبه اللي هو الاسقف التاني ده بيقول لك مخبي نفسه جوه البيت برضه، كلهم مستنيين اللي هو القسيس ان هو يجي. والبيت ده بقى لو جينا نفتحه من هنا مش هيفتح لانه الباب مقفول من جوه. عايزين نفس الحيلة بقى. مش حاجة هنا ممكن. البيت ده متقفل تقفيلة وحشة أوي. نخش منين بقى؟ ها. هنا ايديا. نطلع فوق. ممكن نلاقي مكان هنا. ايوه. ايوه هو ده قش ده عادي ننزل منه. بصوا البيت ده عليه علامة اكس يا جدعان بالاصفر. على فكرة البيت ده متعلم عليه ان هو ايه، يقتلوا اللي فيه ممكن او يعملوا اجتماعات فيه. انا ما خدتش بالي من البيت التاني عليه نفس العلامة ولا لا، بس البيت ده عليه علامة اكس بالاصفر اهو. فخلي بالكم العلامات دي والكلام ده مش بتبقى موجودة على البيوت العادية. البيت ده عليه علامة ولا حاجة؟ البيوت دي يا اما عاملين علامة عشان يتقابلوا فيها او مدينهم فرمان ان البيت اللي متعلم عليه ده اقتلوا صاحبه. طيب البيت التاني معلهوش اي علامات. نخش على البيت ده ونشوف مين اللي جواه. ممكن نلاقيه ميت اصلا. Tabes feli sono tumuit armis venit pluviali. Vel focibis auida mores نقراها نفهم انت مين. Hecres tristes. بس ما تركمش بالكلام. تعال خد. Been here long, priest? Just who do you think you are, trespassing like this? This is my property you've destroyed. لما الاختباء سأدمرك عليك إخباري بمكان الأسقف. أقول له سأدمرك عشان أخوفه. First your property, next your arm. And if you think I will stop there, you're mistaken. What do you want from me? I'm looking for the bishop. Where is he? Gone to his quarters. Said he would return once he finished tending to a private matter. But that was some time ago. Show me there. What do you mean to do with him? Now. Lord forgive me. Lord forgive me. افتح الباب واطلع وريني فين مكانه. اطلع وريني فين مكان الأسقف يالا ولا القسيس. وريني. The bishop's quarters. إنه مقر الأسقف. ما رائحة الحريق. رائحة حريق. حريق مين يا عم؟ في ايه؟ ايه ده؟ المكان ده مليان زيت. اوبا. المكان ده لو حطينا فيه شعلة نار. بص الزيت عامل فيا ايه؟ يا نهار ابيض. المكان ده بس عايش شعلة نار وشكرا. والمكان هيولع باللي فيه والله. خلينا نخش نحاول تاني. المكان ده متلغم يا جدعان. المكان بس واحد هيديني واحدة شكرا. اوه في ناس مقتولة. دماء. وقع قتال هنا. وقع قتال هنا وكانوا عايزين يداروا الجريمة بتاعتهم بقى ان هم يولعوا في البيت. فين بقى الجثة؟ ايوه الجثة اهي. استنى معينة الاول قبل ما اشيلها. يا قتل كان ده ولعوا. ورشوا البيت كله كانوا هيولعوه ولا ايه؟ مفيش حاجة تاني طيب قبل ما نمشي؟ هي دي بس. الراجل اللي جوه ده. تعالى يا عم حمل نشيلك وخلاص. تعالى. ننزل بقى ترمي هنا. نشوف الرسالة. رسالة محترقة. إخوة النور. أعلن وبأسي أنني أستقيل من واجباتي في الدير. تم الفتح عن النصوص التي كنا نحتفظ بها هناك. لم أعد أتحمل أساليب الراهبة. بيسامحني الرب على تدنيس تلك النصوص المقدسة. وصلت جيدا يا أخوتي. لم تعد الكنيسة مكانا مقدسا آمنا وأنا أكتب هذه الرسالة. أخشى أنه قد تم محاولة قتلي. تذكر هذا الاسم. جزوة النار. إنها نقط. بقيت الرسالة محترقة. على فكرة الراهبة دي شكلها هي اللي هتطلع جزوة النار.
اللي بتقول انا بحمي مش عارفه بحمي الحاجات والمقدسات ومش عارفه ايه، لان هو بيقول لك انا زهقت من الراهبه وكده، فالراهبه هي اللي بعتتني، بس انا حاسس ان هي فيها حاجه غلط. Someone knew the bishop was conflicted and killed him before he could say a word. قبل ان فعلا في حد قتله قبل ما ينطق بكلمه. It's a confession. انه اعتراف. The bishop played a لعب part in الاسقف destroying دور these في texts تدمير against تلك his own النصوص will. رغبا عنه. The rest of the تم letter is حرف الواقع burned. الرسالة ولكنها تطرقت Makes الأمر mention of the يتعلق minster and the بالنصر abbess. صح كده. Is that where she's been keeping these texts? Look around. Search every room. They're around here somewhere. إنهم هنا في مكان ما. It's them. It's the Red Hand. Oh, Lord have mercy. Quiet. اخرس. طب استنى بقى نستخبى. I need to leave. استنى كده نستخبى وهم هيدوروا عليا. على فكرة الراهبة هي اللي كانت عارفة إن أنا جاي هنا. روح انفخ الراهبة يقدرش، ده أنا هظبطها والله. اللعبة دي واقعية يا شباب، والله يا يونس أنت وكل واحد على حسب يعني اللي هو بيفكر فيه. طيب دلوقتي الراهبة هي اللي قالت لي على مكان اللي هو القسيس أو الأسقف اللي موجود هنا، وعقبال ما جيت لقيته ميت والمكان كله محروق. الراهبة هي اللي عارفة الدنيا فيها ايه. عموما تعال نطلع نشوف المجرمين اللي بره دول، بعد كده ايه نعيش اللحظة مع بعض. تعالوا. انتوا بقى يا جماعة المجرمين. Target sent the Red Hand after me. I must be closing in. It's time I head to the minster. لسه في ناس تاني. More than she's letting on. لسه في ناس تاني. ده دخل جوه ازاي ده؟ دخل جوه ازاي ده؟ يا ابني انا مستنيكوا جوه اصلا. زي ما انت خد دي ولعي بقى. ولعت وده المكان كله ولع. اوبا خلاص النار بتطفي هنا بسرعة قوي. لا الموضوع لغز كبير قوي، مش بس الراهبة، هي الراهبة معاها ناس تاني كمان. تعالوا بس هقتلكوا انا على الهادي، هقتلكوا على الهادي بس واحدة واحدة. تعال يلا. Let's not waste time. They must have secured the minster. ده المكان ده متلغم من جماعة المجرمين. ينفع افتح الباب ده؟ تفاعل. لابد من وجود طريقة أخرى للدخول. يبقى لازم نحل اللغز ده ونقتل المجموعة دي كلها. أكيد في طريقة تانية للدخول، فركزوا معايا كده. ممكن أطلع من فوق هنا وممكن أطلع. الباب ده كده مقفول من الخلف، ومفيش حل غير إن أنا ممكن أطلع هنا مثلا يعني. What? Just what do you think you're doing? This is no place for you, priest. Go. Now. Blasphemy! Stop this at once! Something troubling you, father? Abbess, look. اهي They are burning all of this بنت اللذينة اهي. Why are you not stopping this? كل شيء. اهي الراهبة. ليه بيحرقوا كل حاجة؟ اهي هي والله. Because I ordered them to. لأن أنا أمرتهم بفعل ذلك. أنت أيتها الراهبة. What? The vellum that burned before you are covered in lies. مليئة بالأكاذيب. So long as they exist, you cannot hope to see the world the way it truly is. هي بذرة النار. Abbess, what has happened to you? We are God's children all. Do not renounce him like this. Please, I beg of you. You can still repent.
God will forgive you. You know he will. Your mind has been poisoned, but worry not. We have the antidote. We will set a new example to which all may aspire. You're mad. You won't get away with this. I won't let you. There's no one to tell. No one who will hear your cries. Oh boy. If you cannot bear to watch them burn, then you should burn with them. Oh my god. ايه ده دول اتنين؟ I want it all destroyed. Every text, every passage, every scribbled piece of paper, everything. It is time to end this. Yes. Firebrand. عمرك. هما دول اتنين شبه بعض ولا ايه؟ ولا توأم دول ولا ايه؟ هوبا دول تلاتة. احنا شفنا كل حاجة. The Abbess is the firebrand. She'll kill whoever stands in her way. Time I get between her and her next victim. Hang on. عامل ايه؟ You're finished. Shit. الراجل اللي اتحرق ده ما ينفعش ان احنا الله يرحمك يا حاج والله. انت تدافع عن المقدسات. الذهاب الى البحيرة. نبدأ كده. ارمي. هما مشوا منين بقى؟ ايه اللي حملة انا عايشين قد ايه يا عم؟ طب انا المفروض بقى اعمل ايه بقى؟ المفروض امشي وراها. المفروض ان انا امشي وراها بس مفيش اي دليل ولا اي حاجة قبل ما امشي. مفيش اي دليل ولا اي حاجة. تعالوا هما مشوا من هنا. تعالوا نخش من هنا كده ونشوفهم هما راحوا فين. في مكان هنا وفي مكان هنا. في واحدة مشيت هنا. نمشي شوية كده بقى مش شايفينها. في واحدة هنا. لا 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 انت كده استعبطت قوي. لف كده واثبت بقى. هنا في المكان ده. طيب ماشي والتانية. هي هنا في المكان ده. والتالتة في المكان ده. في كنز. انا هبقى كده برجع للكنوز دي كلها تاني. احنا دلوقتي اهم حاجة ايه؟ نشوف القصة دي. احنا عندنا مكان هنا. قائد الكتيب. اللي بعده البيت ده فيه حاجة. البيت ده فيه معلومة مهمة لازم يدخل نضيفه. مفيش حاجة تيجي بالسهل. بيت التخصيص. ابعدوا المدنيين تبعد عشان خاطر انا غبي في المواضيع دي ما بشوفش كويس. عالي. ايوه ادي اول واحده اهي. بذور النار. ترى انت بقى ايه؟ رسالة إن لم يتم إصلاح الكائس جزوة النار قبل حدود الغرب في الصحراء لشخصية تطهيركم برفقة مش عارف ايه ده؟ مين اللي ولع فيا ده؟ مين يا ابن اللذينة؟ انت قلبك جاحد يالا. خد تعالى. وهم كذا واحدة كانوا ثلاثة. فيهم واحدة بجوة النار. يعني هم ثلاثة فيهم واحدة بجوة النار. أنا هقتل الثلاثة واكيد فيهم واحده اللي يعني هي اللي هتطلع بقى ايه؟ هتطلع هي اللي عليها العين. طيب ده هنا كده خلاص اوكي. هنا في واحده وهنا في واحده. تمام. احنا نشيل بقى العلامات اللي انا عاملها دي خالص.
عشان نبقى جاهزين للمواضيع دي. الحاجات كلها بتنور ليه كده؟ انا الحاجات دي بتغرينا يا جدعان، الحاجات اللي باللون الاصفر دي، بس مع نفسي بقى بعملها انا بقى. نبقى نعمل بس كده ترفيهي، ونروح نلم الفلوس دي ونحل الالغاز دي مع بعض. حل الالغاز ده فيه متعه لوحده والله. انا بحل الالغاز ده وانا قاعد لوحدي كده، بتاخد مني وقت وتفكير وشغل، بس لذيذه ممتعه يعني. هو في حد هنا؟ في حد في المكان ده؟ في حد هنا بس شكرا. هنا هنلاقي واحدة التانية رجع معانا تاني. هنا بقى المكان التالت، ندخل بقى كده نظبطه. شوف انزل يلا. بص مين دي؟ Several Christian texts. The abbess was right to cast suspicion the bishop's way. تمام. اوكي. دلوقتي فاضل مكان واحد. لا لسه فاضل مكانين. Hey! Time you die! هي التالتة اهي. تعال. ايوه تأكيد القتل يبقى هي طالما في تأكيد القتل يبقى هي. انت زعلانة ليه؟ تعال. كده احنا قتلنا 2. نديها واحدة في المعدة، قطعنا شرايينها خالص. نقابلها بقى في الحياة الأخرى ونديها كلمتين ونجري. This fire that burns inside, I've always had it. A longing to do something grand and important. But that door was always shut to me. My methods deemed too severe. I was cast out, shunned, scorned. But the Order, they took notice of me, saw that it was courage that drove me. Courage to change the world for the better. They reopened that door. And you used your chance to destroy a way of life you did not support. We have seen time and time again what happens when people are left to interpret for themselves. Knowledge must be controlled. Only then can the message be widely understood. The day where there is but one truth draws nearer. One truth, that is what the Order offers. This one sought to spark a new flame, but did so with a heavy hand, not a teacher's tongue. This cleansing of yours ends here. My work is incomplete, but not inconsequential. There are others who carry on. For one of the 4 is us. Why did you say that? What does it mean? Now I go. A flame that grows bright and burns ever more, ever light. ولعت في نفسها. بتقول احنا 4. 4 ازاي يا عم؟ هم مش كانوا 3؟ احنا قتلنا واحدة رحت الجحيم. فكرنا نفسها رايحة الجنة.
اودن ده ماشي معايا ايه، عامل شغل معايا قوي، اللي هو الاله ده. I should return to Lufina. You'll want to know about Ingeborg's involvement. طب كده التالتة بتاعتهم فين؟ نسبة النار. طيب اوكي. دلوقتي نرجع للبنت بقى نقول لها الموضوع. يبقى احنا نخش للبنت بقى منين؟ نروح نقول لها ان اول واحدة كانت الراهبة. What news do you bring? The firebrand's flame burns no longer. It was Jorvik's abbess, Ingeborg. Gods, I would never have suspected. Does the orders reach no bounds? None. And it is often those we least expect who carry out their ambitions. The abbess sought to destroy all Christian texts in the city, rid Jorvik of their ideals. She did utter a phrase that perked my ears. One of the four is ours. 4. But there are only 3 targets in Jorvik. Could there be something we're missing? Damn Picts! Not only do they hold the north, but those lawless Siths have free roam in our lands as well. Your said our spies are on the ground. Under the ground. الواد ده ممكن يطلع Only one معاهم of them برضه. has returned, bone beaten and blooded. The howling mother take them. والله الواد ده ممكن يطلع معاهم. Lovina, a moment of your time, and Yurfe's about. I will be with you shortly. يقول لك احد الاربعة لنا. مين بقى احد الاربعة؟ The disputes coming out of the docks lately have been deafening. Head there and dig around. Something is bound to turn up. طيب دلوقتي هي قالت لنا حركة جزوة النار اكتملت المهمة. دلوقتي فتحت لنا مهمة تانية ان احنا نروح للميناء. تمام. ونبدأ ان احنا ندور هناك على الفساد. الفساد هيوصلنا لواحد منهم. بس البنت كانت بتقول احد الاربعة وفي الاخر دخل واحد واتكلم. الراجل ده اللي هو عند الملك ده، ملك مش عارفة هفدان ده ولا ايه. الواد ده شاكك فيه برضه، ممكن يطلع تبعهم يعني. طب مفيش هيلث قبل ما ندخل ولا ايه؟ يلا نعتمد على القتل. طيب الباب مقفول. الباب مقفول من الناحية التانية. فاحنا كده محتاجين ان احنا نشوف مكان ندخل منه غير هنا. نقول بسم الله ونتوكل على الله. يلا بينا. برضه الباب ده مقفول من الجانب الاخر. لا حلو اهو. تحرص جماعة المجرمين وصد حراسة محددة لتنظيم مصلحة في هذا الميناء. طيب ماشي. بصوا احنا نهدي دي فوق دماغهم، نوقع دي فوق دماغهم. هات اللي هناك ده جبناه في دماغه. احنا لحد دلوقتي حلوين ازاي. انت تلعب بالنار يا فتى، اشتهر الابره بمعاقبه الاخرين. طيب نقرا الرساله دي نشوف فيها ايه. مش هينفع نقراها ولا ايه؟ لا ينفع. بس في واحد ميت تحت مزاولني. تفاعل. الشكاوى لم تصل الى المجلس. الشكاوى بتاعت اللي هم القرويين او التجار ما وصلتش. ازيك يا جمال. طب خلينا كده نعمل حاجة حلوة. نفكر كده هنخش ازاي. طيب هو المكان مليان تحت. ده ممكن نعمل حاجة حلوة خالص، وهي ان احنا نشيل واحدة من دول ونيجي نولع في الاخ اللي تحت ده. نقول له خد دي على طول، ما استناش. راح في 60 داهية. تعال انت برضو خليك قاعد. بس ده مش هيموت بسرعة. ده مات. بيولع بيولع. حلو. بيولع بيولع بيولع. ولع وخلص. ايه النار؟ لا لسه بيولع لسه بيولع. تعالى بقى انزل عليك اغتيال بقى. تعالى تعالى تعالى. نطلع كده. اطلع لك انا من هنا واقول لك خد دي.
تعالى. حلو. مقدرش انت مش شايفني انا ولا بتعلق وانت ساحب عليا خالص يا صاحبي. والله علقت وقلت لك يا مودي والله. ده انا كمان قلت مودي حساب كمان والله. شفت يا اسطى تعليقاتك. المفروض بقى هنا ايه؟ ده امدادات. ايه اللي بقى اللي محبوس ده؟ اوه وشق. اوبا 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 اوبا. ما طلعش صوت ما طلعش صوت ما طلعش صوت عشان ما نتفضحش. جايبين نمرة حابسين ولاد الذين. طب ده هروح له ازاي ده؟ هدخل له منين ده؟ هدخل له منين يا عم؟ ايه كمية المتفجرات دي؟ اللي حصل يا درش احكي لي. لا لسه بادئين والله لسه بادئين. انا ما اعرفش ايه اللي حصل. احنا لسه بادئين يا دوبك اهو. فلسه يعني الاحداث امبارح اللي انت سبتها احنا بنكمل عليها دلوقتي. منها بالصندوق. دوران الموت. حلوه اللي احنا خدناها دي. تفاعل. أتوقع وصول كل العملات التي تم الحصول عليها من التجار إلى مكتبي يوميا. لا يصعب العثور على أكشاكهم المغطاة باللون الأسود. لا تخذلني مجددا. أوكي. تفاعل. معدات نادرة مسروقة أنها سمينة يبدو أنها كميات جماعة المجرمين لجمع الثورات. مظبوط. عينت مين الملك؟ عينت فيلي. لو على امبارح يعني. الأقمشة السوداء في الأمر. ربما أجزم يتم خلال عرض بعض فضة في أرجاء السوق. تمام. طيب احنا كده حلوين قوي. نبدأ بقى ان احنا نروح السوق ونعرض بعض الفضة نخليهم يطمعوا فيا وساعتها هم يظهروا. واحد بره اهو. خلاص الباب ده نفتحه. اللعبة اونلاين؟ لا اللعبة اوفلاين. عامل ايه؟ دلوقتي نروح السوق بقى ونبدأ ان احنا ايه نسحبهم لينا. هم بيحبوا الفلوس وبيتعاملوا بالعملات وكده. فاحنا جاهزين بقى ان احنا نعمل ايه؟ ان احنا نروح السوق اعمل نفسي ان انا مشتري معايا فلوس كتيرة وابدأ اجذبهم. طيب سوق الفضيات. سأعرض بعض الفضة على التجار سيجذب هذا انتباههم. طيب هنعرض بعض الفضة على التجار والتاجر اللي هو هيكون تبع التنظيم او له علاقة بالتنظيم هيظهر. احمد رجب احلى مسا عليك. مازن الله ينور يا غالي مستنيك من الصبح والله. حبيبي يا مازن اهلا بيك. يلا بقى كده ايه. I have a haul of silver that will sink my ship. Can you help me spend it? Keep it down, would you? You'll get yourself killed flaunting like that, especially around here. What good is a market if I cannot sniff around its stalls eager to spend my gains? You want to let go your silver? Try the narrow alleys. الأزقة الضيقة. اوبا اديتني بتقول لي روح الأزقة الضيقة. البرد هيقطعني والله. في تاجر هنا تاني اهو. Hi, friend. I have a hoard of silver I'm making to spend. Can you help me? What have you got?
I have nothing left to trade, but Coppergate Market is the right place. Ask around. You'll find someone who'll bend an ear. My thanks. ده برضه مش تبعهم. ايوه ده في الزقاق ده. ممكن يطلع ده. ده عنده قماش. The marketplace sees its fair share of silver pass through. I have something that may interest you. You will want to speak to Grigori. Grigori, مسؤول الميناء. Who are you? Someone who wants to do business with Grigory. I don't know your face, and I've said too much already. Please, go. بص الواد. أنا أشوف الواد ده. Did I hear you talking about silver? I'm looking to spend a large sum, not fork it over to some street. حبيبي مصطفى شريف. Boy, الله يسلمك يا أحمد. adult. I'm with the big dogs. You mean the needle? You have something he wants. If you truly want to make a trade, head to the statue near the east gate. I shall. Watch yourself around here, young one. Oh, me? Please, I've a bigger sword than the lot of them. طيب الواد ده خدمنا بصراحة وادانا معلومات مهمة. يعني هو البيت ده أو ممكن نمشي ورا العلامات السوداء دي مثلا. هنا برضو هنا رابطين قماش اسود. هنا رابطين قماش اسود وعربيات فارغة. هنا بقى البيت، افتح الباب. هو ده المفتاح بقى. ده المفتاح اللي احنا خدناه من الناس. طيب انا هنسب الجماعية ابرة. هذه شيمك. طيب جمع يا لهوي على الفضة. ايوه ده عنده فضة كتير قوي. احنا هنشقلطه في الفضة دي كلها. هيجي يعيط. استنى في فضة تاني هنا. استنى خلينا ناخد كل الفضة اللي عنده عشان نسيب له ايه، ما نسيبلوش حاجة. دلوقتي بقى ننزل في الوكر بتاعه. الدنيا ضلمة ولا ايه؟ غيرت صوت الوفاء بتاع القناة ليه؟ ده انا ما كنتش واخد بالي انك طلعت لايف، مع ان الاشعار جالي من ساعتها، بس بصراحة جامد والله. وانا قاعد كده قعدت العب كده في شوية حاجات كده طلع معايا، فقلت اما احطه كده اشوف هيمشي معانا ولا لا. طيب الراجل ده عمل وكر تحت الارض بس جاحد. There must be another way in. هنا الأنفاق دي اللي كانوا عاملينها الرومانيين. I should not be seen in this area. I should be seen. يا عم اسكت يا عم، احنا يشوفنا أي حد يشوفنا عادي، بس عايزين نعرف كم واحد هنا. بص مفيش حد. Sound of metal. A workshop in the sewers. هناك صوت معدن، هناك ورشة من المجارير مع عملية الإبرة. الإبرة موجود تحت. All this silverware, some still in their crates. Has this all been seized as well? والإبرة بيعمل إيه هنا يا جدعان؟ الإبرة موجود هنا بيعمل حاجات فضيات وورشة وبتاع. عايزين نشوف الأول كده إيه، نلمح أي حوار. إنهم يصلون الفضة يحولون إلى سبائك وعملات، ما الذي يخططون لفعله؟ بيخططوا لفعلة إيه بقى مش عارفين. احنا عايزين بقى على الهادي بقى. أرجوك أنا أقول سأتصل ضد الأسبان. Don't do this. It's a misunderstanding. That's all. I'll pay. You had your chance. كان عندك فرصتك، هيقتلوه ولا إيه؟ قتلوه. قتلوه.
ريح. هنا على التعب. حبيبي يا حسام، احلى مسا عليك يا حبي والله. هنا بيسهروا الفضة زي ما انتم شايفين كده في البراميل، بيسهروا الفضة بالنار دي كلها، وبيصنعوا حاجات عملات يعني وكده، عملات جديدة او حاجة زي كده، الواحد مش عارف يعني. هات شوية الفضة دول الله يبارك لك قبل ما يتسهروا. هات شوية الفضة دول. احنا خدنا مفتاح، يمكن المفتاح ده بتاع هنا. نخش بقى جوه نشوف الدنيا ايه بقى. حان وقت قتل الإبرة. هو ده الإبرة؟ ده هو. You don't belong down here. ده هو ده الإبرة جريفر. You run a clean dark in Yورفيك. I believe those were your words. And yet here I find you swimming in silver from all the wares you've seized. Are you the needle, or just another of his pawns? You have it all wrong. The fabric of this world has been used up, torn, shredded, you see. Someone must be there to stitch it back together. Someone with a firm yet steady hand, who can thread a needle. Someone like me. Like me. You are a shit poet, but at least my question is answered. Yes, well, we all have our weaknesses. Yours appears to be the iron between us. مواجهة I think your men are going to stop me. I would not undermine them so. The Red Hand are loyal to our cause, which is more than I can say for the merchants. Make it quick. Meet me in the marketplace when you are done. ده جايب لي ذئب ورجالة. Hey! Easy. You try the other way. انا هو ابيض. اهدى يا حاج، اهدى يا حاج، اهدى يا حاج. الله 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 الله. يا ابني اديني فرصة، طيب اديني فرصة. انا كنت مستهتر بيك. النار النار، ولعوا فيا ولعوا فيا. نروح له منين بقى؟ يلا بقى نروح نشوفه بقى، نجيب اللي خلفوه. انا اسف انا اسف. تعالى مشوفناكش في الضلمة. هات الفضة دي، هات الفضة. الله يرحمك يا حاج. That damned background slipped through my fingers. I'll finish this in Coppergate Market. يا ابني تفتح لي الباب بقى. يلا بينا. فكرهم لما سابني معاهم، فكرهم كانوا هيقتلوني. انا بقى نروح له وسط رجالته.
ده الإبرة بقى. الشخصية التالتة بقى ممكن اللي تبقى ايه، ممكن اللي تبقى غريبة شوية او مستغربينها مثلا. Come, walk with me. It is good to walk. Gregory. Good to take in the air. The sights, ده الراجل اللي بلغنا عنه. Smells. Please, Gregory, I didn't think you'd mind. It was just a few coins. Shh. I understand. It's not your fault. It was mine for thinking you had anything but empty air between your ears. With all the silver I've given you, I have nothing left to feed my children. Let alone myself. Please understand. Oh dear God. Merchants of Yorvik, I promised you a future rife with opportunity. And what was the one thing I asked in return? Do you remember? Loyalty. Loyalty! Oh my God. Let this serve as a lesson, should any of you think it a good idea to threaten my operation. تعالى لي بقى. تعالى. I do the thinking, you do as you're told. Hey now. تعالى. تعالى. واللي بعده. واحد بيرمي نار. فين اللي بيرمي نار ده؟ انت؟ لا مدنيين، مش عايزين نوقع مدنيين. ها مين اللي بيرمي عليها حاجات ده؟ تعالى بقى خد دي بقى كمان دي. ندي بقى ده واحدة كده في القلب على طول، واحدة في المعدة. It's funny. As a child, I thought of snow as the tears of God, frozen by our sins. Weak with hunger, I stared into the sky, hoping it was me he wept for. Me he sought to save. But God did not save me. The vault did. السرداب اللي لسه. He took me to a fine house. منزل مريح. Gave me hearty meals. وجبات وطعام لذيذ وسرير دافئ. For the first time, someone extended a hand, showed me kindness, compassion. السرداب ده اللي هو التالت بتاعه. And it was then that I made a vow. I vowed to never turn my back on he who was there for me when God was not. So you served the Bolt, knowing full well what it was a part of. The Order made our paths intersect. I owed them a debt, and I repaid it by saving this city from its own destruction. A life debt is a strong motivator. It took hold of this one's Hugad, drove it, and never let go. Yet not with the same compassion you were shown. Too many have suffered by your hand in pursuit of this course. You're right. Perhaps I deserve this death. حبيبي يا مصطفى But I am محمد، but ازيك يا one كريم؟ cog in a large wheel. One that still turns unhindered. Not for long. Where you have gone, there will be no tears waiting for you. كده قتلنا الإبرة، فاضل السرداب والملقب بالسرداب. اي والله اسمائهم غريبة، إبرة وسرداب. حلو. تمام. نخش على القاعة الملكية. انا اسف.
الإبرة مات كده What اه. news do you bring? هيقول لها جريفر هو اللي كان الإبرة. The needle will never sting again. Well done, Eivor. Who was hiding behind the name? My love, there has been an attack at the markets. The dockmaster, Grigory, is dead. Grigory. The needle. Sold off the wares he seized to collect silver for the vault. He had no such authority. Why would anyone believe him? ما كانش عنده سلطة بس كان معاه خد. The council seal. That rat. This is getting out of hand. How he was able to obtain this is concerning. في واحد منهم هو. I must return and prepare for the Yuletide feast, but I will do so with a bent ear and a keen eye. Be safe. عادي غير لك غير seal and a riddle. One of the four is ours. أحد الأربعة لنا. One of the four. Rishi, Falavith, Odin, and... You're the four members of the council. We should search their offices now, while they're occupied with the Yuletide feast. تمام هم فعلا كده الأربعة دول. فيهم واحد اللي هم الأربعة بتوع الملك. اللي هم القادة بتوع الملك فيهم واحد هو الخاين. I have missed something. We will find out soon enough. طب يلا بينا نروح نفتش في بيوتهم واحد واحد بقى. لازم نعثر على على دليل ان واحد فيهم هو عضو التنظيم. لان فعلا واحد من اللي هم تبع الملك هم هو اللي مديهم الصلاحيات دي كلها. اعتقد انه الراجل التخين اللي هو شفناه امبارح مع البنت الراهبة. اعتقد انه هو ده بيته. ده مكانه. ده مكانه فعلا. لا يزال الطبق السنة غير مستقر، سنسترجع المخطوطات ده قريناها امبارح. ده مكان بقى الراجل التخين. طيب نقرا اللي هنا دي. I have seen these weapons and supplies. Enough for a small group of fighters. Hardly enough for Halfdan's army. Could be why Falavith is pressing the council for more silver. طيب دي حاجة تانية كانت هنا. A wax seal. Similar to the one I found in the sewers. The seal you took from the needle's hand. You don't think someone could have stolen it? Let's keep searching. Let's keep searching. في حاجة هنا برضو. This desk. It looks as though it's been moved here. أعتقد أن يتم سهر هذا وسيتم في حالة الضرورة. لا تنبغي ببنت شفا إلى زوجتي. إيه ده؟ Scratch marks on the floor. Yours desk used to be against the other wall. مكتب يور ده جزء. Why the change? أيوة فعلا كده صح. A hidden entrance. Where does this lead? Guard the door. احرس انت الباب وانا هتعامل. مفيش حاجة تاني نشوفها قبل ما ندخل. البتاعة دي. هنا في حاجة. A list. What Yurvik needs for the Yuletide feast. That is Audon's handwriting. Items have been struck out. Why did he find the funds to make this larger purchase? Audon is a well-connected man. أنا حاسس إن في كمين معمول للملك. معينة. There was wine here. Whoever moved it did so in a hurry. ممكن نبيذ حاطين فيه سم أو حاجة للملك. A load of wine was removed from here, and the room smells of almonds. It may be the wine was poisoned. It is likely the wine for the Yuletide feast. من أجل Do you think one of the الاحتفال. council means to kill someone? It looks that way. It is not him, not Major. He would never do this. He... Keep your focus.
Once we have all the facts, then we can worry about Hjord. Right now, we need to get to the Yuletide feast. The people are in danger. You're right. The Roman amphitheater. Let us go. يلا دول حاطين سم في البتاع ده. حاطين سم في الخمرة. النبيت اللي هيشربوه في الاحتفال. لازم نوصل لهم بسرعة. الموضوع بدأ يتأزم جدا. مسرح الروماني من هنا. يلا نشوف. ربنا يستر. Do you see the wine? No. Then there's still time. The entire council is here. Any one of them could be the vault. I need you to keep an eye out for the wine. I will speak to each of the council members, see if I can trap them in a lie. Even Hjord? Even Hjord. If he is the vault, I will not allow him to kill all these people. Lufina. I heard you. Just grant me one thing. Confer with me before you make your move. I will. طيب دلوقتي احنا المفروض بقى هنتكلم مع الأربعة. تمام. اللي هم بتوع الملك، وهنحدد واحد منهم هو السرداب، وهنرجع نقول لها. فأتمنى ان يكون اختيارنا صح. ربنا يستر. في حاجة هنا نقطة، النقطة دي مش عارف بتاعت ايه. طيب خلينا نشوف ده أول واحد. ده أول واحد. A word if I may. Ah, Drenger. If it's to join arms with me, the answer is yes. We can use someone like you against the Picts. I may be courted, but I'm selective with whom I join. Are you a drinker? Ah, if that is a challenge, I am up for it. Very well. I'll return with some wine. Wine? Come now, we will do this over ale. That will give us a good measure of who can better fight its lure. طيب ده طالما قال عادي نخش مع بعض في الشراب وكده، يعني تحدي، يبقى اكيد مش عارف ان الشراب فيه بتاع. ده بقى اللي انا شاكك فيه. هو الراجل ده. Odin, it seems you have found the funds to go ahead with the feast after all. You must be elated. That is putting it lightly. Look at it. I could not have asked for a better turnout. Soon the feast will begin, and these people will be given everything they deserve. We should honor you. I will fetch us some wine. No. I mustn't indulge. That wine is for the people of Yorvik. But when it arrives, do help yourself. هو أودي. هو والله. هو كلامه بيقول إنه هو. طب خلينا برضه نشوف هيور. خلينا نشوف هيور هيقول إيه. Hjord, who was that? There you are. I was beginning to worry. Worry not. We have tracked the vault here. He's someone on the council. You are certain? I am. Once I discover who, I will dig my blade into his heart and end this for good. Until then, it is important that I investigate without raising suspicion. I need your help. Of course. What do you need me to do? Drink yourself into a drunken fit. What? Why? I need a distraction. Keep their eyes off of me. The wine should arrive soon. Drink 3 full cups, then make a scene. I can't be seen doing that. You'll have to find another way. Just do it. I will have the silver ready in the coming days. Thank you, Bob. برضه هيور برضه مش عارف ماله كده غريب، بيقول انا ما حدش يقدر يشوفني بالطريقه دي. غريب برضه. نشوف بقى الملك نفسه بقى. Riche. Come to join the feast, have you? I have some bad news. The wine for the feast has spoiled. Of course it has. Why would I expect differently?
I'll have my men dump it. There may be more wine in my private stores. I'll send a man to retrieve it. Is there anything else? That is all. Enjoy the feast. I shall try. طيب مين بقى الرابع؟ دي بقى اللي اتكلمنا اهي. كده احنا شفناهم هما التلاتة، هيور واودين والواد التاني، والرابع بتاعهم الملك، ولا لسه في واحد تاني؟ هما دول بس اللي انا اعرفهم بصراحة. بس هو اودين يقول لك الناس دي هتحصل على اللي تستحقه وبتاع. انا هقول لهم اودين. Eivor, have you uncovered who the vault is? عيب عيب يا كريم عيب. تمام يعني. خلاص نتوكل على الله. I believe I have. Each of the council members has given me reason to suspect them. Some more than others. Who is it you suspect? اللي مشتبه به. المفروض ريكسي ده الملك. هيور احنا عارفينه مين. تمام؟ مساء الفل يا رانيا. هيور احنا عارفينه مين، وفارديس برضه شفناه، وريكسي اعتقد ان هو الملك. لابد انه اودين. اخشى انه هيور. لابد انه ده، وده لابد انه ده. يلا لابد انه اودين. Audun was the one pushing for the feast from the start. He planned it, which means he would have had access to the wine. And he was helping Abbess Ingeborg collect Christian texts. She turned out to be the firebrand. بالظبط. Yes. Yes, you're right. And the wine? Of all the councilmen, he knew the wine had not yet arrived. When I offered some, he flat out refused, insisting it be saved for the guests. For these reasons, I think Audun is the vault. Audun, صح. Brothers, sisters, dear friends, welcome all. Before we begin, I would like to introduce our honored guests. Here with me are some of Yorvik's most revered lords, men and women who have kept Yorvik trudging through these harsh times. I am pleased to say that today, on the day we honor you, we honor as well the nobles to whom we are all so the wine. Audun is the vault. Too late for them. We must not miss our chance. Join me now in celebrating their successes and yours. الناس كلها شربت. Everything you deserve and more. Shit. شت ايه يا عم تتحرك؟ Deafened and blinded by lust for indulgence, your foolish pride. I will tell you just what nobility is. يا رب يا Sentence. A new world of order is upon us. هو. A pity none of you will live to see it. Get the councilmen to safety. I will handle Audun. Go. اوبا يلا فين هو بقى؟ بس الناس ماتوا يعني خلاص. There is no escape. No future for people. خد يلا ما تجريش. No escape. ما تقربش مني. قتلناه. نخلص بقى على الباقيين. تعال. ريح بقى وانت زيي برضه. بس ازاي ما انقذناش الناس؟ يعني ازاي عرفنا ان هو وما انقذناش الناس؟ مش فاهم انا ازاي. مين فيهم اللي بيضرب؟ مين فيهم اللي تبعنا يا عم؟ الواد اللي هناك ده اهرب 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 يلا اهرب يلا.
Save these breaths. They will be your last. خلاص يا رانيا، خلاص حصل خير يا رانيا. خلاص اديتله بلوك وخلاص. كده قتلناهم كلهم. على بقى ده نديله واحدة بقى في المحاشي. تعال. انت هتحب الملكة ام سور ولوكي وهتتجوزها. لا ده انا ممكن يا مصطفى شريف ده بشخصية اودن، مش بشخصية ده، مش بالشخصية دي. What did you hope to gain with all this? What riches are worth so much misery and the deaths of honorable men and women? Only a feeble mind would call them honorable. They are privileged, sedentary, complacent. They wasted their resources. I secured our power through wealth. I contributed to the future of a glorious order. On the backs of honest people, merchants, priests, and nobles alike. A4, you are wrong. Held back by your primitive cosmology. 9 worlds in the tree? No. 9 times 9,000 worlds. And as many suns. Okay, Aramia. 9 nights I hung in the tree, sacrificing myself to myself. So does the wise one seek wisdom. Countless spheres awaiting our gift, our enlightenment. I live in one world only. You live in none. حلو. حبيبي يا هيما، ابراهيم عز الدين. حبيبي شكرا. طيب احنا كده تمام. رسالة تم الحصول عليها من السرداب. رسالة. طيب. اوبن هير. انتوا هنا؟ مين ده اللي مصاب؟ Are you all right? We're fine. Farah and his cars escorted King Rishi back to the royal home. Everyone is safe. Let's regroup there. نعمل ايه؟ هنشيله ده ولا ايه؟ بتعمل صور وبتدفع والله العظيم انا اللي عاملها، والله مش دافع فيها حاجه والله. انا دخلت على موقع، هو الموقع بفلوس يعني، تمام. المهم سابونا اصمم الصوره واعمل اللي انا عايزه فيها، واحط بقى اشكال واحط الوان واكتب واحط اللون على الكلام واعمل اللي انا عايزه. بعد كده بدوس كلمه داونلود لقيته بيقول لي ادفع $39. فاتفاجئت قلت ادفع $39 في صوره؟ ازاي الكلام ده؟ حاولت ان انا احملها فري مجانا ما عرفتش. فعندي برنامج انا زي سكرين شوت كده على الكمبيوتر عندي، رحت مشغله ورحت واخد الصوره بعد ما عملتها سكرين شوت وقلت لهم بالسلامه. فجت معايا سكرين شوت بقى ايه جامده يعني. ما يعرفوش ان احنا مصريين عايزين ياخدوا مني $39. ما يعرفونيش. Calm, Lord Rishia. Alden is dead. That doesn't calm me. I wanted to rip the bastard's spine out myself. خلاص احنا You want to قتلناه. calm me? Start talking. ايه رايك اعمل الغاء واكبر دماغي؟ اعمل الغاء، اعمل الغاء. He had help from 2 others. Gregory the Dark Master. لا والله اصل انا هدفع فلوس، والله لو كان قال لي $3 $5 ماشي كنت دفعت، لكن يجي يقول لي $39 ليه يعني؟ خدتها سكرين شوت والله، ورحت عامل كده برنامج عندي وخدتها سكرين شوت وقطعتها وظبطتها وبقت حلوه زي الفل. They would have eaten Jorvik from the inside out if we let them. But you stopped that from happening. We owe you a debt. الحاجة اللي ببلاش يا محمد خالد بتلاقيها مش قوية يعني، فاهم؟ تلاقيها برضو مش قوية قوي، لكن الحاجة اللي بفلوس نخش نعملها وبعد كده نضحك عليها. And so are many others because of you. I'd like to name you an honorary high reeve of Jorvik, Eivor. حاجب يورفيك الرفيع. Would you accept? هل تقبل؟ It has a nice sound to it.
You honor me, Lord. You honor me, You have Lord. earned it. حلو. Then if I may, a hoard of silver is left unaccounted for in the grottos beneath these streets. That's right. Silver the dockmaster was collecting. What do you propose we do with it? أعطوها للتجار تمويل حرب هفدان. لا أعطوها للتجار، هي اتسرقت من التجار فادوها للتجار. Hard-working merchants were robbed of their wares. Honor Yuletide by giving the silver back to the honest citizens of Yorvik. A wise suggestion. I agree. Fine. I will see to it that Hjor distributes the silver evenly. Come, Faravid. Help me secure this hoard. I could use a bloody walk. بس الصورة جامدة بصراحة. والله ده انا هقعد اشتغلهم انا بس بعد ما اخلص البث اقعد مع نفسي كده واقعد اعمل اشكال كتيرة وممكن انزل اعلان كده اكتب ان انا بعمل لوجوهات واعمل اللوجوهات دي واخدها سكرين شوت وابعتها للناس واخد فلوس. Maybe we were the recipe to keep Norway from Harold all along. We still can be. No. Norway is behind me now, and the rest of England ahead. That said, I must be going. Wait. ايوه الولاء. Should you ever need us, we will come. صدق احسن من بولجي او تغيير برضه. والله تغيير يا رب. It planted a seed of doubt in my mind, so I must know. What is it for? I suppose I can forgo the element of surprise. I hired a silversmith to craft a love token for Lufina. A Yuletide gift. You sneak. ايه ده انتوا جايين تحبوا بعض I هنا will ولا take my leave before you shame the throne. Until our paths cross again, old friend. In this world or the next. You drop by Yurvik again? Please join us for an ale. I know of a place down the street. كنت راح تدين وقعة تقعد فين؟ Now it seems the wind calls me back to Randvi. Let's tell her the good news. طيب دلوقتي هنرجع للي هي رمفي. Where is he? Where is Sigurd? Where is Sigurd? He's alive. But not with you. Where is he? هنا هو. Dag, not now. I need to speak with Randvi. You never found him, did you? Tell us, Eivor. We deserve the truth. I need to speak with Randvi. Step aside, now. You never found him, because you didn't look. I see you, Eivor. I know what you are. تقعد ساكت بدل ما اقتلك يا اخي. Eivor, you come alone. I fear what that means for Sigurd. I could not find him. That mad woman Folke, she slipped away, took him to Sussex. We need an army. Call on our alliances. Remind them of their oath to me. We must act before... Before what? Before what, Eivor? She tortured him, Randvi. Did unspeakable things. Severed his arm and left it as a gift. I fear she means to kill him. Slowly. Gods. دلوقتي المفروض بقى يقولوا لنا فين باسم عشان نروح له. كانت مين يا عم؟ انا كنت في يورفيك. Now it seems the wind calls me back to Randvi. Let's tell her the good news. نخبرها جود نيوز. ماشي. استرخي في غرفتك، بلغ رمفي بما حصل. ماشي، وانا عايز ابلغها باللي حصل بس مالها؟ مش عايزاني اكلمها ولا ايه؟
Hey there. How are you? ننام اخلد الى النوم يلا. اوكي اعملوا لنا مشاركات يا جدعان كده ولا ايه؟ احنا وصلنا كام مشاركة دلوقتي؟ عملنا كام شير حاجة هتحصل لي وانا نايم ولا ايه؟ ايفار اخوه ده ولا ايه؟ ولا باسم؟ تحدث الى داج. فيس مي؟ عايز ايه يالا؟ Stop there, wolf-kissed. This ends now. Dag, turn around and walk away. Your habits are not my own, Eivor. I do not flee responsibility for the sake of my glory. I stand firm with my people. 85 لايك. For many months, I have stood at your side, keeping faith in Sigurd's judgment, because I believed in him and his vision. Do as Eivor commands, he told me, and I have. Against my better judgment, I did as you have asked me. And where has that left us? Without a Jarl, without a purpose, watching you chase glory around this land like a spooked hare! You could have come to me in confidence, Dag, but that offer is gone. I have no need of it. My mind is fixed. Hear me all! I challenge Eivor for the leadership of this clan until Sigurd is safe home. Walk away, Dag. No! We fight to the death. اوبا والله انا ممكن اقول له قبلت او اقول له لا، اقول له لقد فقدت صوابك. لقد فقدت صوابك. You spew nonsense, Dag. This is absurd. Enough! Let the circle be made. اوه ماي جاد. وانا كنت مخنوق من دغ وعارفه والله. الناس كلهم بيتفرجوا علينا اهو. الله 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 اهدى يا دغ في ايه ده؟ قوي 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 قوي. Walk a fool's path, Dag. This does not need to happen. A coward to the last. Have courage, Eivor. I will make it quick. You've got soft. I do not want to do this. Walk away. اسكري منين يا بطيخ؟ But go with your life. Spare me your pity and fight. So be it. You leave me no choice. Please, both of you. اقتلك. You could have waited. You could have come with me. You are a fool, Dag. You see why it has gotten you. Silence! ده مش باصص لي في القياده من ساعه ما مسك. اوعى تموت. If I had any pity, I would not lavish it on this poor fool.
He forced my hand. Yes, and the cost of disrespect is death. You said it yourself. صح هو أهنه كان لازم يموت. All he demanded you gave him. That should be enough. I have no need for one so fragile in my hall of heroes. He fought for what he believed in. Does that not count for something? Does it? You killed him all the same. هو مش عايزني أوديه فالهالا. What is the true cost of disrespect? The choice lies with you. دلوقتي ان انا اديله الفاس بتاعته او يعني اقتله موتة شريفة، اديله ان هو يروح موتة شريفة ولا لا؟ هو اودين نفسه قال ده ما يتحسبش ان هو يجي معايا في هات داغ فأسه تلب داغ من فأسه. انا اعطيله فأسه ولا لا؟ هو اودين نفسه قال انا مش عايزه في قاعة الابطال، بس بصراحة هو يستحق، هو اهلني بس يستحق يموت موتة شريفة. Take this. Fly to Odin's hall. Whatever you sought in this life, you'll find it in the next. برضه كان راجل من رجالتي في يوم من الايام وحارب معايا. Go to your homes. I will lay him to rest. Go to your homes. ليه محدش سمع كلامي يعني. Dag accused me of betrayal. He accused me of breaking my oath. And this is the answer I gave him. حلو. Now you will hear the truth unmanaged. None more than me wishes for Sigurd's safe return. You know this. You know this. All of you. And I will burn the fields and dredge the rivers of Wessex to find him. That is my oath. That is my oath. I will find Sigurd. You will not be without your Jarl, as I promise. هذا وعدي لك. صوت اودين شبه صوت ايفور لان هما الاتنين واحد اصلا. اودين ده هو كان زمان كان هو الاله، يعني هو اللي هو الاله، وبعد كده اتولد من جديد في شخصية ايفور. You lived as you died, proud and defiant. I cannot begrudge you for that. I miss hearing you tell your stories, old friend. But I remember them well. الله يرحمك يا داج. المغادرة.